Ibá Arvision News. Aijja 23 tarík Julai 2013, Mongolbaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bormar President U Thein Sein e Bormar insani hókor tonzim edde hár dórmor ettefaki tonzim loi Yangonor hókumotor ofis mitingor holot dola aiyé de íbar mazé bordaror elakar babote ministar Bochouji Tennai Win, Foreign Minister U Wunna Maung Lwin, President Officer Minister U Soe Thein, U Aung Min, Immigrationor Minister U Khin Yi, Yangon Daingor Minister U Myint Swe, Democracy edde Insani Hókor Committee Chairman U Htay Oo, Information Deputy Minister U Ye Htut, Bormar Koumi Insani Hókor Commission Chairman U Win Myint, Naib Chairman U Kyaw Tin Soe, ar membar ókkol, hár dórmor ettefaki tonzimor U La Maung, U Sin Win Aung, U Yu Maung Shein, U Tha Yen, U Shwe, ar kounsel membar ókkol Arakanor fozzatoré takid goríbolla banaiyé de komisonor sekretari Doktor Kyaw Yin Hlaing edde dawot diyé de gorba ókkol házir óiye. Ar Bormar mazé koum duwar mazé fozzat óiye de iín koumi edde dórmor fozzat buli hoi United Nationor mazé tuli dibolla kucíc gorédde endilla lot faiyé buli yó President Thein Sein e hoiyé. Bormar mazé doóñr sairgúa dórmoré kanun mozin mani loiyé, ére Islamor dórmo yó asé, étolla buli Bormar mazé koum forók gorédde iínoré honó kobul gorá nozaibóu. Bormar mazé ze fozzat án óiye yían ekkán gura mamlattí fozzat doóñr óiye de yían President U Thein Sein baár decót giyé de yá buzáiyene hoiyé de yíano mitingor mazé President Thein Sein e hoiyé. Duniyair montí Bormar muk hala nofán bekkúnottí kucíc gorí za foribóu, fozzator zoriya zedún nuksan óiye iín amottá halot gom óibolla bekkúnottí kucíc gorí za foribóu. Arakanor mazé fozzat onor zoriya zedún nuksan óiye iínor mazé hókumotottí yó 6 biliyon lotí thiañ hóros goijjé buli President Thein Sein e hoiyé. Fozzator mazé ze tará accíl ítararé dóriyene seza diya giyé, aró seza dibar asé, yátolla buli fulic dipartmentoré nizor zimma nize loi wafadarir sáte ham goríbolla hedayot goijjé. Bormar mazé ainda fozzat noóibolla hefazot gorá foribóu. Bormar hókumote zendilla karwai ókkol gorér, hár dórmor ettefaki tonzimor torfóttu yó fura Bormar mazé tonzim ókkol bandíyene karwai gorón sa, ar Bormar insani hókor komisonor torfóttu yó insani hókolla, dórmor azadilla ar Bormar decóitta manúic ókkoloré taalim ó don sa buli President U Thein Sein e dorhas goijjé. Indiya Biharor mazé asé de Bogda Gayar mazé bom fúçaiyé de íbanor mazé andacá goijjé de ekzonoré CCTV kemerattí nicán loiyene nokcá banai Indian National Investigation Agency ttí warrant nelai diyé buli The Time of India r hóbori hafosor mazé leikké. Bogda Gayar mazé bom fúçaiyé de é zagar mazé tinzon gobá lot faiyé, inti ezzon Bogda Gayar elakar mazé táke, ar duizon, ezzon Sri Lankar ar ezzon Thailandor. Ítarar hotá mozin, Buddhist thúoror horfinda thúor ezzon Bogda Gaya kiyangor gírar mazé beinna 3:30 bazettí 4 baze fán fakka fakkai accíl de yían gobá diyé. NIA ttí andacá goijjé de acámir fothó nelai diyé ar warrant nelai diyé, zodi honíkkeye hóbor dile íbaré 6 lak Indiyar rupi bokcíc dibou buli hoi elan goijjé. Bogda Gaya bom fúçaiyé de ínor babote yar age yó sairzon andacá gorí dóijjil, inti ezzon miyalafua ítararé andacár listottí hári di féillé. Arakanor mazé duk fadde manúic ókkoloré gonibálla Islami dórmor soddor ókkol edde dec bidecor organization ókkolor modot maiggé buli immigrationor ministar U Khin Yi ye reportar ókkoloré hoiyé. Arakanor mazé tani tuli cek goré de immigrationor sistem íbaré Rohingya Musolman ókkoloré fosón nogoré de yíanolla urustu loiyé ziyanolla buli ceking íbaré tiya gorí raká foijjé. Immigrationor torfótti aine list goré de ínoré kobul nogoríbou de yíanolla Musolman dórmor soddar ókkol edde dec bidecor organization ókkoloré modot goríbolla dorhás goijjé buli immigrationor ministar Khin Yi ye boyan goijjé. Aiyédde bosór 2014 Maricor 30 tarikottí Eprilor 10 tarik fán fura Bormár mazé sensas goríbou dé íbar agottí Arkanor mazé ói zaibou búliyó ministar U Khin Ye hoiyé. Decór mazé manúic hozon asé ínor list gorédde ere koumi larái edde síyasót loi honó taaluk nái dé tolla honó uggúa koume ínore tíya gorái nofaríbou, ín decór torikilla gorér búliyó U Khin Ye hoiyé. Aikkafor Táke Priya elakar kemp ókkolor mazé list goittó giyé dé yá úrustul óiye dé ínor mazé perecan goijjé búli hoiyéne ancto zonoré ganator mazé bon gorí raikké. Bormár president U Thein Seinor hókum loi Bormár ziyól ókkolor mazé bon asé dé 70 zonor uore hoódi ókkoloré eri di félaiyé. Neeli aiccé dé ere bicí icca dofa nombor 17(1) mozin bekanuni tonzim ókkol loi alagala asé búli hoiyéne dóri raikkíl dé ínore eri diyé. Kachin Pinottí neeli aiccé dé ere KIO loi alagala asé búli hoi dóri bon gorí raikkíl dé U Bren Shong loi fúañti 26 zonoré yó eri diyé. President U Thein Sein Mijina ziyólhánattí 31 zon eri dibálla list diyé dé íntí 26 zonoré eri diyé búli Bormár cántir babote ham gorédde sentaror mocuwara doiya U La Maung Shwe hoiyé. Hoódi ókkol eri dedde ere dofa nombor 18 mozin dóri raikké dé síyasi hoódi ókkol aijjó bon asé búli U Tin Maung Oo ye RFA re hoiyé. Yar age President U Thein Sein Fransor mazé edde Briticor mazé gil dé ottór mazé síyasi hoódi ókkol bekkún eri dibou búli hoi wada gorí aiccé. Síyasi hoódi ókkolor babote komiti asé dé ítarar hotá mozin aijjó ziyól ókkolor mazé síyasi hoódi ókkol bon tái giyói. Iín óiye dé Arvisionor hóbor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.